Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo maaih buo nyungc eix leiz oc. Buo nyungc eix leiz, mbuo daaih hoqc hiuv nyei mbuo maaih buo nyungc eix leiz. Mbuo mangc gaax wuov Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Da'yietv nyungc, gan baamh gen program nyei mienh za'nyiex baamh gen nyei ga'naaiv buix se hniev haic. Mbuo zunc baamh gen, gan baamh gen nyei mienh fai gan baamh gen nyei program aqv. Mbuo nyei ga'naaiv buix naaiv se baamh gen nyei program se beiv taux yietc norm ga'naaiv buix bun mbuo nyiex jienv. Naaiv norm program naaiv hniev haic. Weic zuqc baamh gen nyei program naaiv maaih wireless nyei, nyanc jienv mbuo nyei nqorngv-famv nyei. Hniev naaiv se nyanc mbuo nyei nqorngv-famv, hoic mbuo, zoux bun mbuo guangc maengc aqv. Baamh gen nyei ga'naaiv buix naaiv mv zeiz gorngv hec duqv nyiex. Mangc gaax mbuo nyiex njaih nyiex ga'maeqc zungv haiz kouv oc. Mbuo naaiv zorqv baamh gen nyei yietc zungv daaih nyiex jienv oc. Kouv nyei fai? Mbuo zorqv baamh gen nyei ga'naaiv buix nyiex jienv, kouv dingc mbuo mienh naaiv oc. Hnangv naaic, Yesu oix mbuo delete baamh gen norm program guangc mingh. Mbuo zuqc delete baamh gen norm program guangc mingh, norm ga'naaiv buix mbuo delete guangc mingh oc, maiv dungx nyiex liuz mbuo zorqv Yesu nyei program daaih install jienv mbuo nyei maengc. Da'nyeic norm eix leiz, gan Yesu nyei program nyei mienh se gaax Yesu nyei ndiangx-gaaz se heng nyei. Yesu nyei program naaic heng nyei. Yesu bun mbuo nyei program fai mbuo gan Yesu nyei mienh oc, ei Yesu nyei lingc fai ei Yesu nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, heng nyei. Ninh ga'naaiv buix naaic, ninh ndiangx-gaaz, gorngv taux ndiangx-gaaz mbuo jangx duqv nyei oc. Meigaa deic-bung mv maaih lorqc, diex nor deic-bung nor maaih nyei. Janx-Taiv deic-bung naaiv camv jiex. Ninh mbuo zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv ngongh oc, gaax jienv ngongh jaang. Zuqc maaih i dauh deix, yietc ndiangx-gaaz mv haih gaax yietc dauh hnangv oc, i dauh. Mv dauh mingh zaaix, wuov dauh oix zuqc mingh zaaix, mv dauh mingh mbiaauc, wuov dauh oix zuqc mingh mbiaauc, wuov dauh ndoqv njiec hopv wuom, wuov dauh oix zuqc ndoqv. Ninh ndongc haaix ninh jaang nqaatv mv baac ninh oix zuqc ndoqv. Wuov dauh ndoqv njiec nyanc miev, ninh hnyouv ndongc haaix mv siev mv baac ninh oix zuqc ndoqv, weic zuqc ninh mbuo juangc norm ndiangx-gaaz oc. Kouv ndongc naaic. Mv baac Yesu bun nyei ndiangx-gaaz naaic kuh gaax nyei, heng nyei. Gaax deix mbuo nyei jaang naaic mv zoux bun mbuo jaang mun, maiv zoux bun mbuo jaang taatv. A'leiz se gorngv beiv taux, se gorngv mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo muangx Yesu nyei waac, gan Ging-Sou nyei mienh muangx Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaic maiv zeiz hoic mbuo, tengx mbuo duqv longx aqv, se heng nyei. Baamh gen nyei ndiangx-gaaz haaix nor, baamh gen ga'naaiv buix hoic daic mbuo oc. Nyiex jienv hanc ndungh ndungh ndiepv ndiepv nyei. Mv baac Yesu nyei naaic, Yesu gorngv nyei ndiangx-gaaz naaic heng nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv buix yaac heng nyei. Yie bun nyei ndiangx-gaaz yaac kuh gaax nyei oc. Naaic da'nyeic norm eix leiz, mbuo zorqv gan Yesu nyei program, se gan Yesu nyei lingc fai gan Yesu nyei leiz, gan dongh mbuo Yesu nyei jauv, gan Yesu nyei njaaux, bieqc Yesu nyei guoqv, bieqc Yesu nyei guoqv nyei mienh se bieqc Yesu nyei program mienh, ninh nyei program se heng nyei, ninh ga'naaiv ndiangx-gaaz yaac kuh gaax nyei oc. Da'faam norm eix leiz, Yesu oix mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, Yesu oix mbuo duqv zipv Singx Lingh. Yesu oix mbuo dauh dauh Giduc mienh naaiv maaih Singx Lingh, duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih mingh tin-dorngh, maaih buo norm, buo nyungc, buo diuc jauv. Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, daaih dongh wuov dauh. Yie sienx Singx Diex, Singx Dorn hnangv, yie mv sienx Singx Lingh. Mbuo haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Fai yie sienx Singx Lingh caux Singx Diex hnangv, Yesu yie mv sienx, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Fai yie sienx Yesu caux wuov Tin-Hungh hnangv, yie mv sienx wuov Singx Lingh, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh fai? Mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh weic zuqc buo dauh benx yietc dauh. Mbuo zuqc sienx nzengc buo dauh. Hnangv naaic Yesu cingx daaih oix mbuo dauh dauh Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh duqv zipv Singx Lingh. Ninh oix bun Singx Lingh mbuo, mbuo zuqc maaih buo dauh. Janx waac gorngv nyei three in one, buo dauh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv Yesu cingx daaih oix bun mbuo duqv zipv Singx Lingh da'faam norm eix leiz oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo hoqc hiuv se maaih buo nyungc eix leiz oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se Yesu heuc mbuo daaih hitv kuonx. Yesu heuc mbuo daaih hitv kuonx, taux ziangh hoc aqv, meih mbuo daaih hitv kuonx duqv aqv. Yie oix tengx meih mbuo nyiex meih mbuo baamh gen nyei ga'naaiv buix. Dongh haaix nyungc ga'naaiv buix? Hniev jiex jangx mbuo gorngv jiex nyei, dongh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc wuov norm ga'naaiv buix, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz wuov. Ga'naaiv buix se benx zuiz oc. Zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyiex jienv naaiv norm zuiz nor, mbuo dongh ndortv deic nyuoqc norm zuiz naaiv hniev haic da'yietv norm oc. Se maaih ziex nyungc nyei, mv baac mbuo gorngv hniev nyei se dongh da'yietv norm zuiz oc. Naaiv mbuo yietc zungv nduov tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, se lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv se maaih qiex tauv maaih maengc ziangh, bun yie mbuo yietc zungv yietc nzuonx taux naaiv singx dinc daaih zaqc yie mbuo yaac oix jiez gorn muangx Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo se benx mienh hngongx mienh, mienh hnyouv nzotv mienh, muangx liuz yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, yietc zaah maiv cuotv Ging-Sou waac-nyouz, maiv hiuv duqv Ging-Sou njaaux taux yie mbuo haaix nyungc jauv, yie mbuo yaac maiv haih dorh daaih longc. Mv baac yie mbuo oix jouh Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, korv-nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv muangx duqv haiz liuz, bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih zipv duqv. Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo oc. Ziouv aac, laengz jeiv yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, zungv maiv puix duqv sou naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh yie guangc nyei zuiz bun yie, bun yie gorngv nyei waac zunh Ziouv nyei doz se yiem Ziouv daaih, mv zeiz yiem yie baamh mienh zuiz-mienh nyei hnyouv fai yiem zuiz-mienh nyei nzuih, yiem zuiz-mienh nyei waac gorngv cuotv, se yiem Ziouv nyei hnyouv, yiem Ziouv nyei eix cuotv daaih oc. Ziouv aac, zaqc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou naaiv, dengv meih Ziouv Yesu Singx Lingh nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiez gorn ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mv ndaauv, buo yiemc Ging-Sou naaiv oc. Yiem naaiv Matv^taai 11 zaang 28 yiemc mingh taux 30 yiemc, buo yiemc Ging-Sou naaiv oc. Mbuo daaih hoqc hiuv taux buo nyungc eix leiz oc, buo nyungc jauv. Mbuo buatc nyei oc, norm fangx naaiv hniev nyei fai ninh nyiex norm ga'naaiv naaiv? Hniev nyei. Mbuo baamh mienh nyiex jienv baamh gen nyei ga'naaiv buix, hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv cing, gorngv mv nzengc oc. Maaih ziex nyungc mbuo nyiex jienv aapv hoic jienv mbuo ganh oc. Hnangv naaic, Yesu ziouc daaih gorngv, Yie oix meih mbuo daaih hitv kuonx aqv. Yie heuc meih mbuo daaih yiem naaiv hitv kuonx. Dongh ih zanc mbuo yiem jienv baamh gen, mbuo naaiv norm se benx hitv kuonx zamc hnangv, dangh baav hnangv oc. Mv baac Yesu daaih heuc mbuo daaih hitv kuonx norm, hitv kuonx dorngx se yietc liuz nyei dorngx, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, se beiv taux tin-dorngh oc. Yesu oix mbuo daaih hitv tin-dorngh nyei kuonx, oix mbuo bieqc tin-dorngh. Yiem naaiv Matv^taai 11 zaang 28 mingh taux 30 mbuo doqc nzengc mi'aqv oc. Meih mbuo haaix dauh kouv, hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx, zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suon horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Yesu gorngv, taux ziangh hoc aqv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Dongh meih mbuo nyiex jienv naaiv deix zuiz naaiv, nyiex jienv meih mbuo nyei zuiz yiem naaiv baamh gen naaiv benx ga'naaiv hniev haic orqc. Yie oix daaih tengx meih mbuo nyiex meih mbuo zuiz. Yie oix daaih tengx meih mbuo ndaam meih mbuo nyei zuiz. Yie oix daaih tengx meih mbuo bouh cuotv meih mbuo nyei ga'naaiv buix. Yie bun meih mbuo daaih hitv kuonx, kuh yiem njien-youh baengh orn nyei dorngx. Yiem naaiv 28, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yesu gorngv meih mbuo baamh mienh aah, dongh meih mbuo ndaam jienv wuov norm zuiz, nyiex jienv wuov norm zuiz wuov, yietc liuz zuqc mietc nyei zuiz wuov, meih mbuo daaih yie naaiv. Daaih naaiv yie bun meih mbuo duqv hitv kuonx. Yie tengx meih mbuo zorqv nqoi. Dongh meih mbuo norm-norm zuiz naaiv, yie njiec taux baamh gen yie daaih tengx meih mbuo ndaam aqv. Dongh meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc oix hitv kuonx daaih yie naaiv, daaih naaiv yie tengx meih mbuo ndaam, yie bun meih mbuo hitv kuonx duqv njien-youh. Nyiex ga'naaiv hniev se haaix nyungc? Se zuiz taux loz sienx fai loz leiz, dongh mbuo loz buoqc zaangc fai loz sienx nyei jauv, fai dongh mbuo loz hnyouv, loz fiem-fingx, oix zoux hoic mienh, oix zoux doqc mienh, oix gorngv doqc mienh, oix hemx mienh, oix nzorng mienh. Dongh naaiv deix zuiz naaiv mbuo nyiex jienv oc. Yesu gorngv, ih hnoi mbuo daaih naaiv yie tengx meih mbuo guangc, yie tengx meih mbuo nyiex, yie tengx meih mbuo ndaam oc. Da'yietv naaiv eix leiz Yesu cingv mbuo daaih hitv kuonx. Eix leiz gorngv Yesu heuc mbuo daaih hitv kuonx. Yesu heuc mbuo daaih hitv kuonx, se daaih baengh orn nyei dorngx oc. Hitv kuonx Eix leiz se guangc loz sienx, guangc zoux zuiz nyei jauv, dongh mbuo ndorm-ndorm muonz mbuo zoux nyei, samv hingh samv sienx. Sienx, maaih deix sienx Yesu daaih lauh aqv, corc maiv kangv maiv oix guangc. Yie benx Yesu mingh, yie sienx Yesu daaih mv baac dongh yie loz-leiz wuov deix zuiz wuov, dongh yie mv gaengh sienx yie zoux wuov, yie sienx daaih mv baac yie se continue, se zoux jienv mingh oc, maiv oix guangc. Dongh naaiv deix zuiz mbuo nyiex jienv oc. Saauv mv zienx daaih mbuo mangc gaax mbuo saauv duqv mbu'ziex nyungc, maaih camv gorn mv baac mbuo saauv mv zienx. Da'yietv nyungc loz-jauv, dongh mbuo sienx nyei loz-jauv, fai loz-leiz, fai loz-buoqc zaangc, dongh naaiv deix zuiz naaiv benx zuiz nyei oc. Mbuo daaih nyiex jienv mbuo maiv kangv guangc oc. Da'nyeic nyungc, zunc baamh gen nyei nauc nyitc nyei jauv. Mbuo zunc baamh gen, baamh gen maaih haaix nyungc? Maaih ziex nyungc mbuo saauv mv zienx. Mauv zinh zoih, mauv zinh nyaanh, hemx mienh, nzorng mienh, mborqv mienh, zoux doqc mienh, mangc mv faaux mueic mienh. Maaih ziex nyungc por ndih lo haaix orqc. Por ndih naaic mv deix zoux waaic. Mbuo deix gorngv por ndih naaic mv zeiz mbuo mingh longx nyei, mbuo nongh longx nyei hnamv, nongh longx nyei hnamv, nongh longx nyei zaah taux mbuo nyei maengc oc. Yie naaiv yie sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou hnangv nor mbuox yie. Ging-Sou gorngv, yie nyei sin naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Singx Lingh nyei singx dinc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, meih dorh yie nyei singx dinc mingh taux wuov, mingh taux wuov zoux haaix nyungc? Mingh taux wuov, yie mingh nyei ziangh hoc yie oix zorng daaih nzueic nzueic nyei bun mienh mingh mangc fai zoux daaih gauh nzueic mienh, fai zoux daaih dorh mingh saeng liangx mienh, liuz bun mienh samx mangc mbuo, nongc ninh mbuo nyei m'zing samx fai nongc ninh mbuo nyei hnyouv scan mbuo, scan Singx Lingh nyei singx dinc. Dauh mienh naaiv zorng daaih naaiv nzueic naaic, naaiv dauh ninh gu'nyuoz hnangv nor hnangv nor. Camv jiex wuov m'jangc dorn buatc sieqv dorn nzueic naaic hnangv nor scan oc. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic scan taux ninh mbuo gu'nyuoz. Mv daan scan hnangv, se gorngv yie duqv hluo, yie duqv nyopv dangh naaic, daaih duqv ndongc haaix longx nyei. Mv gaax duqv nyopv duqv hluo naaiv, se gorngv yie duqv caux ninh bueix liuz duqv ndongc haaix longx oc. Gorngv mbuo buatc daaih sieqv dorn nzueic naaic mbuo hnangv nor. Hnangv naaic daaih gorngv mingh por ndih, yie mingh longx nyei, yie mv zeiz mingh zoux waaic, zeiz yie lauh mingh zoux waaic, mv baac mbuo longx-longx hnamv, mbuo dorh Singx Lingh nyei singx dinc mingh bun mienh samx, bun mienh sienv fai bun mienh caaiv fai bun mienh liemh fai bun mienh hanc nyei. Weic zuqc Singx Lingh singx dinc naaiv cing-nzengc, Singx Lingh yiem hnangv nyei, mbuo maiv horpc zuqc dorh mingh bun mienh hnangv nor samx mbuo nyei. Zunc baamh gen nyei nauc nyitc se maaih ziex nyungc zinh nyaanh mbuo gorngv zienx orqc. Da'faam, zoux zuiz nyei sic. Mbuo zorqv naaiv deix daaih nyiex jienv mbuo nyei maengc, dapv jienv mbuo nyei maengc nyiex jienv orqc. Da'feix, maaih maiv cing-nzengc nyei hnyouv. Naaiv benx zuiz, benx yietc nyungc ga'naaiv buix, bun mbuo nyiex jienv. Da'hmz, mauv zinh zoih, mauv mengh dauh mengh hoc. Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx mauv mengh dauh mengh hoc, mv dungx mauv zinh zoih. Ih hnoi maaih gaux, ih hnoi nyei nyanc longx aqv. Njang hnoi nyei mbuo mv dungx nzauh taux, njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh. Mbuo ih hnoi mbuo nzauh ih hnoi nyei gaux aqv, ih hnoi maaih nyanc gaux aqv, njang hnoi nyei bun njang hnoi nyei buonc gong mbuo zoux nyei. Mv dungx mauv taux zinh zoih. Hnangv nor yie mv zuqc zoux gong duqv nyanc nyei fai? Mv duqv. Meih zuqc zoux nyei. Mv dungx lueic. Ging-Sou gorngv mv dungx lueic, dauh lueic mv dungx bun nyanc. Mauv nyei a'leiz se gorngv yie maaih mbuoqc naaiv, yie oix maaih mbuoqc naaiv. Leiz-baaix hnoi yie oix mingh zoux gong weic zuqc leiz-baaix hnoi duqv gauh camv. Zoux leiz-baaix hnoi duqv overtime naaic, zoux se duqv double, triple. Hnangv nor yie benx mauv nyei aqv. Yie zuqc zoux gong nyei mv baac yie mv mauv. Yie yaac butv zoih hnangv naaiv. Leiz-baaix hnoi yie mingh zoux leiz-baaix, yie mingh fu-sux Tin-Hungh. Yie nongc dongh wuov mv zeiz leiz-baaix hnoi wuov yie mingh zoux gong. Dongh baac nzuonx daaih taux leiz-baaix hnoi yie mv guangc yie mingh fu-sux Tin-Hungh oc. Naaiv mv zeiz mauv oc. Naaiv nyungc mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Da'luoqc, bun naaiv deix jauv hoic jienv mbuo, ndoh jienv mbuo benx zuiz, benx ga'naaiv buix mbuo, mbuo nyiex jienv. Nyiex nyiex mv dongz kouv gorx oc. Kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev. Nyei naaiv 28 yiemc oc. Ging-Sou gorngv mbuo nyiex dongh deix naaiv. Hlaau zunv daaih se gorngv duqv mbuo naaiv, mv baac za'gengh maaih camv gorngv mbuo gorngv zienx oc. Naaiv deix benx nyungc ga'naaiv hniev haic bun mbuo nyiex jienv. Ih hnoi Yesu mbuox mbuo, yie heuc meih mbuo daaih hitv kuonx. Yie oix meih mbuo daaih yiem naaiv hitv kuonx aqv. Hitv kuonx dongh meih mbuo mv deix naaiv, yie tengx meih mbuo nyiex nzengc. Yie tengx meih mbuo ndaam nzengc oc, bun meih mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei hitv kuonx. Yesu gorngv, gunv daaih yie naaiv, Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. 28 naaiv oc. Maaih ziex nzunc siang-maengc kouv gau mbuo yaac mv hiuv. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex, kouv gau nyiex jienv ga'naaiv buix faaux jiex kouv gau mv baac buatc hnyouv kaeqv daaih dapv backpack, buatc biouv nzueic deix gaeqv gaeqv daaih dapv, buatc jou king yaauc deix nzueic deix mv huv gaeqv daaih dapv jienv. Buatc la'bieiv nzueic deix daaih nzuonx mingh mangc zorqv daaih dapv jienv backpack. Dongh deix zuiz naaiv haaix nyungc yaac daaih dapv, mauv zinh mauv nyaanh daaih dapv jienv, mauv mengh dauh mengh hoc daaih dapv jienv, zoux gau hniev gau. Yie mv dongz aqv. Yesu cingx daaih korv-lienh haic mbuo oc. Ninh heuc mbuo daaih hitv kuonx, bun mbuo dingh hitv kuonx aqv, mv dungx nyiex mv deix ga'naaiv oc. Maaih ziex nzunc ziangh-maengc kouv gau corc maiv kangv huin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei fai mbuo mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo mv sienx nyei mienh oc. Ninh mbuo mv sienx nyei mienh aah, mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic naaic za'gengh kouv haic. Haaix nyungc ninh mbuo yaac bienh daaih, haaix nyungc ninh mbuo bienh daaih nyiex, bienh daaih dapv dapv jienv ninh mbuo nqa'haav oc. Mv maaih nyungc bungx nqoi. Taux ziangh hoc aqv, horpc zuqc bungx nqoi nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei jauv mbuo gorngv taux ninh mbuo maiv oix muangx, ninh mbuo maiv oix hiuv, ninh mbuo maiv oix muangx, se benx ninh mbuo kuh jatv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv I^saa^yaa 17 zaang da'10 yiemc da'yietv joux waac oc. Weic zuqc meih mbuo la'kuqv njoux meih mbuo wuov dauh Tin-Hungh, meih mbuo maiv jangx meih mbuo ndaauh kaux nyei la'bieiv. Mbuo jangx duqv fai? Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung suiv cuotv taux I^yipv Deic-Bung maaih 700,000 dauh mienh hnangv oc. Suiv I^yipv Deic-Bung liuz, yiem wuov duqv 400,000 hnyangx. Ninh mbuo zaah Ging-Sou daaih gorngv maaih 2.5 million fai 3 million people, 400 hnyangx naaic oc, maaih mbuo naaic mienh. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv, biaux jienv cuotv, biaux jienv cuotv taux koiv-siqv. Tin-Hungh zorqv wuom waan nqoi bun ninh mbuo jiex koiv-siqv. Jiex mingh Tin-Hungh njoux ninh mbuo ndongc naaic, yietc doic jiex yietc doic ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh aqv. Ninh la'kuqv duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem gorn, njoux taux setv mueiz aengx dorh ninh mbuo aengx bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung, mv baac ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Maaih deix mbuo naaiv, Tin-Hungh duqv njoux liuz mbuo fai, bun huin nzuonx mbuo yaac la'kuqv Tin-Hungh, maiv daaih lorz Tin-Hungh. Zuqc Tin-Hungh oix mbuo daaih hitv kuonx aqv, mv baac mbuo maiv daaih aqv, mbuo maiv kangv aqv. Tin-Hungh baeng jienv meih ga'naaiv buix, ninh tengx mbuo jaiv, mv baac mbuo zungv mv bun ninh jaiv mbuo ga'naaiv buix oc. Fih hnangv nyei yiem naaiv Lomaa da'8 zaang 26 yiemc da'nyeic joux waac oc. Mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Mbuo mau nyei ziangh hoc, mbuo maiv daaih lorz Tin-Hungh. Mau dongh haaix norm ziangh hoc? Mau mbuo maiv lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo guangc Tin-Hungh wuov. Guangc Tin-Hungh naaiv norm mau mbuo maiv daaih lorz Tin-Hungh oc. Liuz Singx Lingh ziouc wuov tengx mbuo. Naaiv joux waac gorngv daaih gengh benx wuov korv-lienh nyei waac oc, benx kuv waac. Singx Lingh korv-lienh haic mbuo, daaih tengx mbuo. Tengx mbuo zoux haaix nyungc? Tengx mbuo tov Tin-Hungh. Tengx mbuo daux gaux Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc daux gaux, mv baac mbuo mau gorx, mbuo maiv haih daux gaux, mbuo zuotc maiv daux gaux, mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo jaiv mbuo ga'naaiv buix aqv. Horpc zuqc daux gaux aqv, mv baac mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux bun Tin-Hungh tengx mbuo jaiv, bun Tin-Hungh tengx mbuo ndaam. Mv baac Singx Lingh korv-lienh haic mbuo, liemh gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo daux gaux. Hnangv mbuo, yie ga'sie korv-lienh gorx, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, mv baac mbuo mv zoux aqv. Njunh jienv fai gorngv cuotv waac nyiemv jienv fai korv-lienh jienv tengx meih mbuo daux gaux tov Tin-Hungh weic meih mbuo nyei. Tov Tin-Hungh njoux meih mbuo, weic meih mbuo oc. Weic zuqc ninh korv-lienh haic mbuo oc, ninh zungv njunh jienv gorngv waac maiv cuotv, waac nqaengx jienv, waac zaeqv jienv jaang, mv baac ninh tov tengx mbuo daux gaux weic mbuo bun Tin-Hungh njoux mbuo oc. Hnangv naaic, Yesu oix bun mbuo hitv kuonx. Weic zuqc nyungc, weic zuqc ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, yiem tin-dorngh njiec taux ziepc baamh gen daaih mingh daic ding ziepc nzaangc jaax, ninh daaih tengx mbuo ndaam aqv. Ninh daaih tengx mbuo ndaam norm ga'naaiv buix. Yiem naaiv I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc oc, da'nyeic joux waac gorngv, Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Yesu daaih zorqv mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz ndaam jienv, dongh mbuo lungh ndiev maanc mienh nyiex jienv wuov norm zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc norm zuiz wuov. Ninh daaih tengx mbuo ndaam naaiv norm zuiz, fioux mbuo oc, bun mbuo cing-nzengc, bun mbuo duqv hitv kuonx, se bun mbuo duqv hitv yietc liuz nyei kuonx, se yiem tin-dorngh guoqv, bun mbuo maiv zuqc nduov nyiex naaiv baamh gen naaiv norm zuiz. Haaix dauh nyiex baamh gen nyei zuiz, setv mueiz nyei hnoi, zuqc yiem naaiv baamh gen, guei baamh gen, se yiem deic nyuoqc. Hnangv naaic se daaih jangx mbuo gorngv jiex ndaangc, mbuo zorqv baamh gen nyei program delete guangc mingh, install jienv Yesu nyei program yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo install jienv Yesu nyei program yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv hitv yietc liuz nyei kuonx nyei dorngx. Da'nyeic norm eix leiz, gaax Yesu nyei ndiangx-gaaz. Mbuo zorqv Yesu nyei ndiangx-gaaz daaih gaax jienv mbuo. Yesu ndiangx-gaaz naaic haaix nyungc? Yesu ndiangx-gaaz se beiv taux Yesu nyei waac, Ging-Sou nyei waac, Yesu nyei leiz, Yesu nyei lingc. Mbuo zorqv naaiv deix Yesu nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih gaax jienv mbuo nyei jaang fai kuangx jienv mbuo nyei jaang oc, ei jienv Yesu nyei waac zoux oc. Naaiv 29 yiemc oc. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaax jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie nyei hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Yesu njaaux nyei waac, Yesu nyei ndiangx-gaaz, mbuo zorqv Yesu nyei waac njaaux mbuo nyei waac naaiv, zorqv Yesu benx ndiangx-gaaz gaax jienv mbuo nyei jaang, mbuo zuotc Yesu. Yesu gorngv heuc mbuo zuotc ninh. Zuotc haaix nyungc ni? Zuotc ninh mbuo zuqc benx buonv-suonc nyei mienh, benx hnyouv suonc nyei mienh, benx horh norh nyei mienh, mv dungx caux mienh nzaeng ngingh nzaeng nyouz. Naaiv Yesu njaaux nyei waac, Yesu oix mbuo hnangv naaiv zoux. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo ei nyei waac, mbuo gaax nyei ndiangx-gaaz nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn aqv. Yesu nyei ndiangx-gaaz se beiv taux Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo oc. Yesu gorngv, Zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Yesu mbuox mbuo gaax jienv ninh ndiangx-gaaz, dorh Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi muonz-muonz fei fangv jienv Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi muonz-muonz zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc hnyouv suonc caux gorx-youz, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic, mbuo yaac horh norh nyei, maiv maaih nzaeng ngingh nzaeng nyouz. Meih maiv dungx nouz yie, maiv dungx nouz meih, maiv dungx hemx yie, maiv dungx hemx meih, maiv dungx zoux doqc yie, maiv dungx zoux doqc meih, benx horh norh yiem. Liuz mbuo ziouc duqv baengh orn. Baengh orn yiem haaix? Baengh orn yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo naaiv jiu-baang, mbuo naaiv jiu-baang mienh maaih yietc dauh kuv mienh, maaih yietc dauh kuv mienh. Se gorngv ninh gorngv joux waac bun mbuo nor, gaax mbuo hnangv haaix nor hnamv oc. Se gorngv meih mv maaih hnaangx nyanc fai meih mv maaih wuom hopv, meih daaih lorz yie oc, yie oix bun nyaanh meih maaiz wuom maaiz hnaangx nyanc. Se gorngv maaih yietc dauh kuv mienh yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux nzengc mv zeiz. Maaih dorngx hnamv nzengc, maaih dorngx bangc nzengc, cuotv ndau jauv mangc ndiangx, mbaac ndiangx maeng nzengc, mv maaih yangh aqv oc. Maaih dorngx bangc, weic zuqc mbuo maaih yietc dauh kuv mienh yiem mbuo nyei jiu-baang, jiu-baang doic benx yietc dauh kuv mienh, mv baac mbuo mv maaih, mbuo mv maaih dauh mienh. Mv baac mbuo maaih Yesu nyei, Yesu laengz jienv oc, mbuo daaih yiem naaiv. Yiem naaiv Yo^han da'7 zaang 37 yiemc mingh taux 39 yiemc oc. 37 yiemc da'nyeic joux waac Yesu souv jiez sin gorngv hlo nyei, gorngv faix deix mienh mv haiz, gorngv hlo nyei, Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv diuh ndaaih nor. Yesu gorngv meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc hopv wuom, mbuo naaiv baamh gen nyei wuom hopv liuz haih nqaatv haih daic nyei, mv baac yie nyei wuom bun meih mbuo hopv liuz, mbuo yietc liuz mv haih daic. Eix leiz se gorngv taux Yesu ganh nduqc dauh hnangv maaih leiz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maaih leiz bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Mv zeiz gorngv za'gengh Yesu bun nyei wuom oc, Yesu ndamv nyei wuom bun mbuo hopv liuz mv zuqc nqaatv, mv zeiz oc. Gorngv taux ninh maaih leiz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh, bun mbuo mv zuqc daic. Se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc mv zuqc daic. 39, Yesu hnangv naaiv gorngv, se gorngv taux Singx Lingh. Dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv, mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv zipv njang-laangc. Gorngv taux yungz maengc nyei wuom, benx waac-beiv oc. Yesu gorngv taux yungz maengc nyei wuom se gorngv taux Singx Lingh, bun mbuo duqv zipv Singx Lingh. Mbuo dauh dauh sienx nyei mienh naaiv zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex nor, Mbuo zuqc sienx nzengc buo dauh. Norm ziangh hoc Yesu njaaux nyei ziangh hoc se Yesu yiem jienv naaiv baamh ziangh hoc oc. Baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mienh mv gaengh maaih dauh duqv zipv Singx Lingh. Weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv ding ziepc nzaangc jaax. Ninh maiv gaengh duqv mingh ndaam mbuo nyei zuiz, tengx mbuo ndaam mbuo nyei norm baamh gen nyei zuiz naaiv, ninh maiv gaengh duqv siouc norm zuiz weic mbuo. Nor ninh maiv gaengh duqv zipv njang-laangc. Gorngv taux njang-laangc naaiv joux waac, maaih deix mbuo yaac mv bieqc hnyouv gorngv, hnangv nor Yesu duqv zipv njang-laangc. Eix leiz se gorngv Yesu naaic benx 100% baamh mienh, benx 100% Tin-Hungh. Liuz baamh mienh caux Yesu naaic juangc norm sin, two in one. Yesu maiv gaengh duqv zipv njang-laangc se Yesu maiv gaengh duqv daic dongh wuov baamh mienh 100% wuov norm wuov. 100% baamh mienh maiv gaengh daic aqv. Baamh mienh maiv gaengh duqv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic Yesu se maaih baamh mienh 100% yiem jienv nyei. Liuz ninh cingx daaih mv duqv zipv njang-laangc orqc. Mv baac dongh Yesu zuqc ding liuz ziepc nzaangc jaax, baamh mienh mv maaih. Baamh mienh yiem Yesu sin wuov norm naaic mv maaih aqv. Dongh ganh gengh benx 100% Tin-Hungh hnangv, liuz mv maaih baamh mienh aqv. Hnangv naaic ninh daaih duqv zipv njang-laangc aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo zuqc daic nyei sin naaiv, mbuo mv gaengh duqv zipv njang-laangc. Haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc mbuo nyei qiex dangx nor, mbuo duqv zipv njang-laangc aqv, weic zuqc duqv bieqc tin-dorngh nyei sin aqv. Ih zanc mbuo naaiv, mbuo norm sin naaiv mv zeiz bieqc tin-dorngh nyei sin oc, guei baamh gen nyei sin naaiv, weic zuqc mbuo nyiex jienv baamh gen nyei zuiz aqv. Nyiex jienv naaiv norm zuiz nyei orqc, liuz nor mbuo mv haih duqv, mbuo norm sin nor mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh aqv, mbuo zuqc daic liuz, mbuo cingx daaih benx njang-laangc nyei sin aqv. Mbuo cingx haih duqv zipv njang-laangc liuz benx bieqc tin-dorngh nyei sin orqc, benx njang-laangc nyei sin bieqc tin-dorngh. Da'faam norm eix leiz, cingx daaih zipv Singx Lingh orqc. Cingx daaih zipv Singx Lingh. Yesu heuc mbuo daaih zipv Singx Lingh. Dauh dauh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv Singx Lingh, ninh oix bun Singx Lingh mbuo orqc. Dongh sienx ninh nyei mienh duqv zipv Singx Lingh nyei yungz maengc wuom. Singx Lingh se benx ninh yungz maengc wuom oc. Jangx mbuo gorngv jiex, Yesu gorngv naaiv deix se waac-beiv beiv taux Singx Lingh. Singx Lingh bun nyei yietc liuz njien-youh nyei maengc. Singx Lingh bun mbuo duqv yietc liuz njien-youh nyei maengc. Njien-youh nyei maengc yiem haaix? Yiem tin-dorngh hnangv. Baamh gen maiv maaih njien-youh nyei maengc lorqc. Hnoi-hnoi njunh jienv yiem, nyiex jienv naaiv deix zuiz yiem, maiv maaih njien-youh lorqc. Hnangv mbuo nyiex nyei ga'naaiv gaengh taux dorngx aqv, kouv gau hanc ndongh ndiepv-ndiepv nyei orqc. Taux qiex zungv mv cuotv, jaang yaac nqaatv. Yietc liuz njien-youh nyei maengc se yiem tin-dorngh orqc. Singx Lingh bun nyei yietc liuz baengh orn nyei maengc. Baengh orn nyei maengc yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Baamh gen maiv maaih baengh orn nyei maengc. Yiem naaiv 30 yiemc orqc, Matv^taai 11 zaang 30 yiemc. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei, yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Yesu gorngv, yie bun nyei ga'naaiv naaic heng nyei, kuh gaaz nyei. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv njien-youh. Tin-Hungh nyei waac, Yesu nyei waac maiv hoic mbuo orqc. Hnangv naaic, Yesu gorngv yie bun nyei naaic mv hoic mbuo, mv hnangv baamh gen nyei. Naaiv meih mbuo zuqc nzuonx daaih lorz yie. Yie tengx meih mbuo nyiex, yie tengx meih mbuo zipv meih mbuo norm ga'naaiv buix orqc. Meih mbuo gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Naaiv nyungc Singx Lingh bun nyei, maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv. Dongh Singx Lingh bun mbuo nyei maengc naaiv, maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv. Zinh nyaanh yaac tiuv maiv duqv. Mv gunv meih maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, buangv laangz, buangv lamz, buangv biauv, taux meih daic nyei ziangh hoc maaiz mv duqv mbuo nyei maengc nzuonx. Singx Lingh bun mbuo baeqc baeqc duqv mingh tin-dorngh, mv zuqc maaiz. Baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc yaac tiuv maiv duqv. Naaiv baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc mbuo tiuv mv duqv yietc liuz nyei maengc. Tiuv taux in yaac tiuv mv duqv yietc liuz nyei maengc. Mienv yaac maiv haih bun mv duqv. Mienv naaic maaih lingc maaih hatc maaz jiex yiem cuotv liuz Tin-Hungh. Ninh gunv naaiv baamh gen mv baac ninh mv maaih leiz bun duqv mbuo yietc liuz nyei maengc. Singx Lingh bun nyei se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, Yesu hnangv naaiv mbuox mbuo, meih mbuo haaix dauh oix duqv yietc liuz nyei maengc oix zuqc daaih yie lorz yie. Yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv hnangv camv-diuh ndaaih nor. Camv-diuh ndaaih hnangv haaix nor? Mbuo jangx duqv mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mbuo zoux biauv mingh zoux yiem ndoqc hlen, maaih wuom nyei dorngx, bangc wuom. Eix leiz se gorngv yietc diuh ndaaih naaic, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 100 hnyangx nzunc baav ninh haih nqaai nyei. Mv baac ninh gorngv camv-diuh ndaaih, Maiv haih nqaai se yietc liuz maiv haih daic nyei maengc aqv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv Singx Lingh yiem ninh nyei maengc, duqv Yesu yiem ninh maengc, duqv Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, zorqv Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv wuov dauh nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc, maiv haih daic, maiv zuqc daic, hnangv camv diuh ndaaih yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih nor oc. Weic haaix diuc Yesu laengz daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih paaiv Yesu daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo ndaam buix, nyiex mbuo nyei ga'naaiv buix, oix bun mbuo nzuonx taux biauv, oix bun mbuo duqv hitv kuonx, baengh orn youh nyei hitv kuonx nor. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, cingx bun Yesu mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou daaih benx yietc norm gorn-ndoqv bun taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo dauh dauh oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, baamh gen nyei zuiz ninh tengx mbuo nyiex aqv. Ninh tengx mbuo ndaam aqv, mbuo duqv hitv kuonx aqv. Hnangv mbuo nyiex ga'naaiv buix liuz, maaih dauh mienh daaih tengx mbuo zipv liuz, mbuo duqv hitv kuonx aqv, mbuo nyei sin yaac heng nzengc orqc. Mbuo review deix mbuo ih jangx mbuo jiez gorn hoqc daaih nyei eix leiz orqc. Da'yietv nor, eix leiz se Yesu cingv mbuo daaih hitv kuonx, Yesu oix mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hitv kuonx se guangc loh sienx zoux zuiz nyei jauv. Maaih deix mienh sienx Yesu daaih lauh zoux se maiv oix guangc naaiv deix jauv, dongh loz-hnoi mbuo maiv gaengh sienx Yesu zoux nyei jauv, mbuo dorh jienv daaih nyiex jienv daaih taux zanc zorqv naaiv deix zuiz daaih nyiex jienv. Taux ih hnoi Yesu korv-lienh haic mbuo, ninh heuc mbuo daaih hitv kuonx, ninh oix tengx mbuo nyiex naaiv deix zuiz orqc, ninh tengx mbuo ndaam naaiv zuiz. Zuiz da'nyeic nor, eix leiz gaax Yesu nyei ndiangx-gaaz orqc, zorqv Yesu nyei ndiangx-gaaz gaax jienv, muangx Yesu nyei waac, zuotc Yesu nyei nyungc zoux, ei jienv Yesu njaaux nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnangv naaic Yesu se benx buonv-suonc nyei mienh, benx orn-lorqc orn-lorqc nyei mienh, mbuo ziouc zuangv Yesu oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faam norm cingv daaih zipv Singx Lingh oc. Naaiv Yesu heuc mbuo daaih zipv Singx Lingh, dauh dauh sienx ninh nyei mienh oix zuqc duqv zipv Singx Lingh.